Күндү оҕолор, дьэ күүттэриилээх ыам ыйа тиийэн кэллэ. Ыам ыйбыт оттон үөрэхпит бүтэһик ыйа, онон бу ыам ыйыгар үөрэҕи кытаатыахха уонна ыам ыйын сиэрин-туомун туһунан билсиибитин саҕалыаҕыҥ. Ыам ыйа иэйиэхсит ыйа Бу ыйга иччилээх, айылгылаах олох тускутун тутуһабыт. Орто туруу дойдуга Иэйэхсит хотун кэлэр. Сүргэни көтөҕөр күн туйаарыма Ньаайы хотун түптээх түөрэҕи олордор. Дьээ, буо, алака-чалака, иччилээх, айылгылаах олох айыыта Иэйэхсит хотун үрүҥ тыына үрүҥ былыт буола бэттэх буол, үрүҥ сылгы үүт маҥан кылынан күндүлээн эрэбин Күөгэл нусхал, күөгэл нусхал, күөгэл нусхал Дьээ, алам-чалам, иччилээх, айылгылаах олох түөрэхситэ күн туйаарыма хотун үрүҥ былыты үрүҥ күлүк гына бэттэх буол Мичик аллай, истэ иһэргэҕэлээ, арыылаах саламаатынан айах тутан эрэбин. Ытык тылбын ыл, сүҥкэ тылбын көтөх, дуумайхал. Көхсүттэн көнтөстөөх күн өркөн ууһа, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа, арыаллаһар аналлаах айыы ханааны арыйан, ааттаан тускулаан маннык диэн аманыйан эрэбит. Чэ доо, чөл бараан, Эркээйилээх тыллаах иэйиэхсит ийэбит ыанньыйардаах ыам ыйга эргийэн кэлиитигэр маҥан табыы түөрэхсит күн туйаарыма хотун антах хайыһан күлүм аллайда, бэттэх хайыһан мичис гынна, төп түөрэҕи түһэрэн түптээх төлкөнү олорто. 9 үйэ торолуйан туран уларыйбат-уҕарыйбат уруй-мичил буолла. 8 үйэ тухары асхарыйа алла турар, аралдьыйан ааспат айхал-мичил буолла. 7 үйэ тухары сириэдийэ турар, кэччиэрийбэт-кэхтибэт кэтит кэскил олордо. Чэ доо, чөл бараан, үс саха буолан үөскээн үөдүйэн туруоҕуҥ, түөрт саха буолан төрөөн төнүйэн иһиэҕиҥ, саас үйэ туххары самныбат саргыбыт салалла турдун, охтубат оҥоһуубут оҥоһуллан истин, көхсүттэн тэһииннээх күн өркөн ууһа көмүскүү олордун, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймаҕа араҥаччылыы олордун. Айылыатым, айылыат, дом. Дьэ олор бу ыам ыйа сааскы бүтэһик ый уонна өссө бастатан туран үөрэхпит түмүктэнэр ыйа, онон дьэ кытаатан бу ыйга үөрэххэ билиигэ түһүнэн кэбиһиҥ уонна ол кэнниттэн дьэ сайыҥҥы сынньалаҥнар саҕаланыахтара. Этэҥҥэ буолуҥ.